Yndisleg nærvera Guðs. Guð, góður Guð, yndislegur Guð. Og hann hér. Áður en Baldur tala þá ætlar Karítas að koma hér og segja nokkuð við okkur. Hún svona gott dæmi hvernig Guð getur snúið lífi fólks. Gjörsamlega. Hún ekki hér, Karítas? Karítas. Hvað velur þið? Já, ég heilsa ykkur í Jesú nafni. Ég heiti Karítas. Já, ég satt búin að vera edrú í 2 ár og ég búin að vera frelsuð í 9 ár. Ég búin að eiga svona slæma og góða tíma með Guði. Ég á fullt af vitnisburðum, en ég var að reynda að uppgötva í dag að ég ekki búin að vinna rosalega lengi og búin að vera á svona aðstoð og átt erfitt einhvern veginn að komast inn á vinnumarkaðinn. En Baldur sem reddaði mér vinnu og ég átti alveg rosalega erfitt með að fara í þessa vinnu af því að þetta var mikið af fólki og svona. Og ég var í 40 mínútur og endaði með að ég fór grátandi heim og ég get þetta ekki, Guð. Og ég bara talaði við Guð á leiðinni heim þegar ég var að fara úr vinnunni og ég bað bara Guð að hjálpa mér í vinnunni. Og núna ég búin að vinna hann í 2,5 mánuð og búin að fá launahækkun og ég búin að vinna allar keppnir sem hafa verið í vinnunni. Og þetta er svo magnað. Þannig ég veit að Guð getur gert mig edrú, hann getur gefið mér nýja vinnu og hann hefur svo sannarlega gefið mér fallega fjölskyldu og bara yndislegt þetta starf, bara takk. Amen. Karítas, við höfum ekki beðið aðeins verið, komdu. Það líka það mörg ekki að þekkja hana og ég fengi að fylgjast með henni. Ég þekkti Karítas ekki neitt, ég þekkti ekki Baldur neitt. Ég kom til Íslands fyrir 3 árum síðan sem betur fer eiginlega. Þá þekkti ég Baldur ekki. Þess vegna erum við svona góðu vinnir í dag. En ég fengi að sjá þau vaxa á yndislegan hátt og það er svo gaman að sjá. Við skulum ekki dæma. Við höfum aldrei að gera það. Það er ekki okkar verk að gera. Við bendum ekki á fólk hérna. Við elskum fólk. Og það er svo gaman að sjá hvernig Guð verður að byggja upp líf þeirra og byggja upp líf hennar á stórkostlegan hátt. Hún er rosalega viðskiptakona, vitið þið það? En hún hefur líka verið á rosalega slæmum stað í sínu lífi. Og ég fengi að heyra vitnisbörn það í það myrkur sem að Karítas var í. En hún er svona gott dæmi það hvernig Guð getur gjörsamlega snúið öllu í líf okkar og gefa okkur nýja von og nýjan styrk. Og ef þú ert hérna inn í kvöld, þá skora þig að fara til henni og eftir í fyrirbæninni. Ef þú finnur þetta vonleysi að þú ert að gefast upp, þú getur ekki meir. Þú getur ekki meir, þú ert alveg komin í hnén og vilt bara að þetta ljúki núna. Farðu þá í fyrirbæninni hérna eftir til hennar Karítas. Hún getur tala líf, Guð hefur gefið henni að tala inn í líf fólks. Guð hefur gefið henni að sjá henni í myrkrið. Og það er svo stórgætt að segja ykkur frá því, hún átti edrú afmæli daginn og Baldur var í burtu og baði að hjálpa sér aðeins með því að sækja hluti sem hann baði og því ég fór inn í búðina og sá ég svona uglu og ég var alveg fastu fyrir þetta rosalega stór búðinni, fleiri 1000 fermetrar en alltaf festi þessi litla ugla í mér og ég ákvað að sita hann á súkkulaðistykki inn í og blómin, föllegu blómin sem Baldur gaf henni. Og þegar hún sá ugluna þá var það þannig að hún er búin að vera að sjá uglur út allt. Núna í fleiri mánuði. Og ég trúi þetta sé merki sem Guð er að sýna að því Guð er gefin og þá náða gáfu að geta talað inn í líf fólks og séð inn í líf fólks, séð inn í myrkrið sem er lífi fólks, alveg svo uglan gerir. Uglan sér í myrkrinu. Og ég trúi að Guð vil blessa hann með því. Við skulum biðja fyrir henni. Drottinn, ég bara þakka fyrir hennar Karítas, þakka fyrir líf hennar, Drottinn, ég þakka fyrir það sem hún að gera í líf hennar. Drottinn, ég þakka fyrir hvernig þú snúi við, algjörlega, tekið hann út úr dauða, inn í líf, Drottinn, úr þessu myrkri inn í ljós, Drottinn. Þakka fyrir gjafir sem hún setti í líf hennar, þakka fyrir kærleikann og elskuna. Blessum hana, Drottinn minn, og lyftum henni til þín, Drottinn, í Jesú nafni. Amen, amen.